Абар 12 шықәса ҵуеит традициак аҳасабала мобилтә еимадара Аҟәафон иаԥнаҵаз астипендиа ҳтәыла иреиҳаӡоу аҵараиурҭаҿы аихьӡара бзиақәа аазырԥшуа астудентцәа аԥсахоижьҭеи. Есышықәса еиԥш сынтәагьы лҵшәа бзиала аҵара зҵо астудентцәа алкаан. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор Алеко Гәарамиа аилахәыра Аҟәафон ахаҭарнакцәа иҭабуп ҳәа реиҳәеит аҿар азҿлымҳара ахьрырҭо азы. Ежегодно, уже сколько лет, компания «Аквафон» помогает университету. Мы себя никому не навязываем. Но так получается, что компаний немало, а для университета только одна. Это потому, что там работают наши выпускники, там работают те, которые душой болеют за то, чтобы Национальный университет по-настоящему готовил бы качественные профессиональные кадры для нашего государства. Я благодарен за то, что вы помогаете нашим ребятам. Астипендиа занаршьаз 18-ҩык астудентцәа еиуеиԥшым афакультетқәа рҿы аҵара рҵоит, убас афилологиатә, аҭоурыхтә, аекономикатә, апедагогикатә, агрынџьныртә, азиндырратә, абиологиа-географиатә, афизика-математикатә факультетқәа рҟынтәи факультет цыԥхьаӡа ҩыџьа-ҩыџьа алкаан. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ҩыџьа ҳџьынџьуаа рхаҭарнакцәа, дара афилологиатә факультет иастудентцәоуп. Асертификатқәа знапаҿы изауз иҭабуп рхырҳәааит ирзыҟаҵаз аҳамҭақәа. Сара идуӡӡаны иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп акомпаниа Аквафони уи ахаҭарнакцәеи ари астипендиа анашьаразы, сара сзы уи даара акраҵанакуеит. Насгьы лымкаала иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп суниверситет анапхгареи, сфакультет, аекономикатә факультет анапхгареи арҵаҩратә еилазаареи. Сара зегь раԥхьаӡа иргылан иҭабуп ҳәа зысҳәарц исҭахуп арҵаҩратә еилазааратәы. Ҳара аҭакԥхықәра иҳадышәҭыз зегьы еилкааны, иҳашәҭаз аҳамҭа ҵакын еилаҳкаауа, ҳхы аџьабаа аҵара-аҵаратә процесс иналаҳгалаларгьы, иҭабуп идуӡӡан зегьы рзыҳәан. Амобилтә еимадара Аҟәафон ахаҭарнакцәа инаҵшьны иазгәарҭеит еиҵагылоу аҿар аҵаразы еснагь агәацԥыҳәара рымазарц азы урҭ адгылара шрыҭалатәу, ари аганахьала аилахәыра излалшо ала ацхыраара шыҟанаҵо. 2006 шықәса инаркны Аквафон имҩаԥнагоит хьӡлатәи астипендиа иреиӷьу Аԥсны аҳәынҭқарратә университет астудентцәа рзы. Насгьы иуҳәароуп, нас, Аквафон ишымҩаԥнаго Омар, апоет, ашәҟәыҩҩы Омар Беигәа ихьӡ зху астипендиалтә программа. Абри астипендиа ироуеит ҩыџьа астудентцәа арепатриантцәа, аҵараҿы даара ибзианы зхы аазырԥшыз. Ҳгәы иаанагоит, дара астудентцәа рзы стимулхоит ҳәа, иеиӷьны аҵараҿы рхы аадырԥшларц азыҳәан. Ҳара ҳкомпаниа Аквафон даара еигәырӷьоит абри изы аҿар, абри изы астудентцәа ахьҳамоу азыҳәан. Даҽазныкгьы иҭабуп ҳәа раҳҳәар сҭахуп алекторцәа, ахәыҷқәеи астудентцәеи аџьабаа рыдызбало. Аҟәафон иаԥнаҵаз астипендиа мызкахьы 2000 мааҭ артәоит. Уи ҳтәыла иреиҳаӡоу аҵараиурҭа астудентцәа рҵарадырра аизырҳаразы ирымоу агәаҳәара иацнаҵоит. Амра Зарандиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.